useggas ameggaz 2965. Ilmend n wayagi-ni, ttilin-d leqdicat i tmura n ddunit merra, akken d-yella leqdic diɣen dagini di Tizi Wezzu, deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, anda nerza, newwi-awen-id ttṣawra-gini ara d-twalim s lmuziga. I tikkelt nniḍen, a wen-ttmenniɣ aseggas ameggaz 2965 sɣur Kabylie News Télévision. Tanemmirt. Imaziɣen, Idulawen. Idulawen, Imaziɣen.